Liuhusi debate proposta Orsamentu Jerál Estadu tinan 2022, iha sesaun espesialidade ba loron datoluk to'o iha dotasaun para tudu governu, deputada sira hatama proposta alterasaun ho númeru 29 atu aumenta osan 100 mil ba iha dotasaun para tudu governu iha kategoria bens e serviços, aloka ba iha programa boa governasaun no jestaun institusionál, atu hodi halo auditoria ba tribunál ne'ebé sei foti husi Fundu Infraestrutura iha kategoria Kapitál Dezenvolvimentu. Tuir deputada Carmelita Moniz nu'udar proponente ba proposta husi bankada CNRT katak, sira husu redusaun husi Kapitál Dezenvolvimentu iha Fundu Infraestrutura, tanba haree ba ezekusaun ki'ik ho orsamentu ne'ebé boot. Hanesan ne'e, ita iha Fundu Infraestrutura, iha Kapitál Dezenvolvimentu, ita tau osan iha 2021 hamutuk 396.418 e 589 milhões de dólares. To'o ohin dia 7 de dezembro de 2021, nia ezekusaun reál foin 14%. Nia hamutuk ho obrigasaun mak foin atinje 22,5%. Ne'ebé nia atu to'o 30% de'it mós karik susar ona. Iha Orsamentu Jerál do Estadu 2022, tau tan osan 332 milhões e tal. Ne'ebé ho nia saldu transitadu ne'e, osan ba Fundu Infraestrutura Kapitál Dezenvolvimentu ne'e, sei sai 500 e tal milhões de dólares. Se karik mak Covid ne'e kontinua, entaun osan ne'e nafatin la iha ezekusaun. Ne'ebé ha'u husu de'it 100 mil ida, atu bá halo auditoria ba iha tribunál. Tanba até à data tribunál nunka iha auditoria ba sira-nia kontas. Nia informa husu 100 mil atu bá halo auditoria iha tribunál, tanba até agora tribunál nunka iha auditoria ba sira-nia kontas. Hatán ba kestaun ne'e, Ministru Finansas Rui Gomes aseita ho proposta ne'e. Nune'e mós Prezidente Parlamentu Nasionál Aniceto Guterres katak, governu aseita ona, maibé la'ós hasai husi Fundu Infraestrutura tuir proposta ne'ebé iha, maibé sei foti husi agrikultura. Entretantu, proposta ne'e submete ba votasaun, rezultadu a favór 62, kontra 0, no abstensaun 0. Ho nune'e proposta atu tau osan 100 mil ba iha auditoria tribunál aprovadu. Guilhermina Franco, STL News.